Гуыбиаты Хъазыбеджы ногӕй равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны театралон цӕдисы сӕрдарӕй. Ӕвзӕрстытӕм Уырыссаг театрмӕ ӕрбацыдысты культурӕйы архайджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 200-ӕй фылдӕр. Сӕрдары ӕвзӕрстой цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Алы коллектив дӕр размӕ ракодта йӕхи кандидаты. Уыдонӕй ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ райста Уӕрӕсейы сгуыхт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Гуыбиаты Хъазыбег. Мӕнӕ Союзы хистӕрыл сты стыр хӕстӕ ӕвӕрд ис. Уымӕн ма йӕм цӕуынц канд актертӕ нӕ, канд Союзы цӕдисы уӕнгтӕ нӕ, фӕлӕ ма актертӕ дӕр, театры кусджытӕ ӕмӕ чи фылдӕр цӕуынц ӕххуысмӕ, ӕххуысмӕ. Мадӕй ма куы нӕ баххуыс кӕна, уӕд уый цавӕр хицау у, цавӕр сӕрдар у, йӕ бон баххуыс кӕнын куы нӕ уа, уӕд. Ӕмӕ ӕз мӕхицӕн хӕсыл сӕвӕрдтон, ӕмӕ мӕ цы адӕймаг ӕрбацӕуа, алкӕмӕн дӕр мӕ правленийы уӕнгтӕн дӕр загътон, чи нӕм ӕрбацӕуа, се ппӕтӕн дӕр ма хъуамӕ кӕнӕм ӕххуыс. Нӕ бон куы нӕ уа, уӕддӕр бацархайӕм, мӕ сарӕм фӕрӕзтӕ ӕмӕ баххуыс кӕнӕм.